Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Purian itu hata nahi naholongan di bagasan guan itu hata Yesus Kristus. Songoninang damang dainang na madohoti partangyangan di bagas tabe melalui live streaming. Tapu kama par mingguota tapuji matuhata marhite ede buku ede nomor 125 ayat sada 12.4. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Asima roham diau ale Jehovah, ay targogot doau, maras dorohaku dohot dagiku, alay yang guau, tuho doau marhaporusan, ale Jehovah nikudo, hodo debataku. Marguru tu tanganmu doaka parsoryoki, say palua maaw siya tangan ni aka musuku, dohot siyan aka na mga lotong yaw. Ale Jehovah, say unang paura kau, ay hodo na hujow, say palua maaw marhite-hite hatigoranmu. Haleluya. Ali Tuhan debata aman ni salhut para sinirohaon, nunga ditatapo hami bang somon, aidang majuaho mga lehon anakmu na sasaday, Tuhan Yesus Kristus sutangan ni pardosa, asa tonon na haleaon dohot siya ni bagi, sahat ro dihaw na pinarsilang.
Saitu pahi hami marhite-hite asin ni roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, dia kasih taonon, asa marsangap guarmu, dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi perbadia marhite-hite hami. Amin. Tangihon hamuma sikat ni pati di minggu tasadarion nanienet sian sada Korin biduonom ayat 20 songonon madidok ai argado hamu ditobus dibaheni pasangap pamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite tondi muna ai debatado napunai ido sahatna atong rak mangidugugu mahita mangulahon nahombar tu pati nai ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahombar tu pati ni. Amin.
otima dosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manak pigahali hami rotu jolom, puhilalahami, riko doa sini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido ubain nahu paserepami diri nami sadarion di jolom, jalahu paratopotami, tung najuk-juk dohami manibil sian akadalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabalihami sian julum ala ni dosa nami aidang dihalo mohon roham hamatean niak kaperdosa, alai hamu bawon ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalausion nami marhite-hite pangulu nami nasasadei anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahok maasi ni roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagugoon ni tondi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun, tigor, jala daulat tami marpangalaho, bahen hasangapon di guar munabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesaan ni dosata. Songono dohata ni Jehovah, una komabiar ayaw do siluhon ho, nunga pola hujau guarmu, au napunaho, hasangapon ma di debata na digijang. Hatani tuhata marhite epistel di minggu tasadarion ima sian buku panurirang Yesaya bidu 50 ayat 4 sahat rodi ayat sia a tajahama secara responsoria. Di ayat 4 nunga dilehon Tuhan Jehovah tuau dilasisean asa huboto pasabam rohani naloja marhite sian hatai sai disungguli doau ganup sogot dipatinggil pinggol humar binege songon sisean. Nunga dibuka Tuhan Jehovah pinggolhu jaladang mangecekel-jekel ahu dang sumurut ahu diptipuri. Hutareho do balik tanggurukku tuhalak na mga licingyaw dohot huruppu tuhalak na mamastapi. Dakku tabuniho bohiku maradopon haurahon dohot tijur. Alai Tuhan Jehovah do mangurupi ahu dibaheni dang tarurak kau alani bubahet do bohiku somog gatupin ay boboto diagna masamag tagang tarurak kau. Jono do ibana na mamitoriaw ise naing maruhum doho tau atong marluhu mahita ise suhut alokku maruhum di pajono matuaw. Ida mas sayupan ni Tuhan Jehovah doaw tung ise natuk manaruyaw. Ido sahatna martua mahala na tumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amen. Amen.
koma haporsiao tai songona hina tidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargugun na sohatudusan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabia si Anton di Porbadia andorak suabubuhan. Ido tuhata na tumbar na bernit di panghuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manait tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogon na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohok na mate. Au porsea di tondi Porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak na umate dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Tatangihon ma kor punguan Ina Maria.
Tatangihon ma tikting na masa di minggu ta. Salam. Oras ma ita saluhutna jala selamat hari Minggu mak. Nah perjolo guar ni minggu ta sadarion. Ima minggu palmarum manang minggu mare-mare. Dohot topik minggu pinuji ma naro di bagasan Tuhani. 2. Titing nama ragam. Sada apresiasi turuas nang marumur 70 tahun. Sadarion minggu tanggal 2 April 2020 di permingguan pukul walu wib nunga di patupa apresiasi turuas naung marumur 70 tahun marhite ulos ima amang situa demak simanjutak dohot inang situa hetli berupa saribu paduahon basar naposo transiamus domu tu program na naing di patupa naposo transiamus ima kunjungan kasih manang wisata rohani tu Pea Raja Tarutung mamukka sadarion minggu tanggal 2 April 2020 di patupa do basar maringanan di lapangan parkir poin napatuluhon parhusoron ni sintuawik mamukka sadarion minggu tanggal 2 April 2020 sintuawik di wik 2 marhusor sian sintua amang perlindungan sitorus gabe tu inang sintua Jenny Tambunan poin napapaton kompen pangula nagok tiki HKBP distrik 21 Banten di hari Senin tanggal 3 April 2020 pukul 10 WIB di Patupado kompen pangula nagok tiki HKBP distrik 21 Banten maringanan di HKBP Salembaran na palimahon rapot panitia tahun profesionalisme di hari Senin tanggal 3 April 2020 pukul 10 siang WIB di Patupado rapot tahun profesionalisme maringanan di Sopo Saroha pinangido tu saluhut panitia madohoti rapoti napanopon parminggion remaja di hari Jumat tanggal 7 April 2020 dohot minggu tanggal sia April 2020 parmingguan remaja di pasada dohot parmingguan umum na papituhon parmingguan sekala minggu di hari Minggu tanggal sia April 2020 di Patupado permingguan sekolah minggu sahali pukul 6 WIB maringanan di Sopo Saroha dung sipul permingguan sekolah minggu di Patupado pencarian telur Paskah manang pe sekolah minggu kelas kecil maringanan di sekolah minggu lantai sada dohot kelas besar maringanan di komplek Sopo Saroha poin na pawaluhon kateksisasi sidi di hari Sabtu dohot minggu tanggal 8 dohot tanggal sia April 2020 masohot majolo parsiajaran sidi reguler dohot sidi khusus poin na pasiahon pertanyaan pasion di Patupa di hari Selasa dohot Rabu tanggal 4 dohot tanggal 5 April 2020 masuk pukul 10 sia 30 WIB maringanan di Ganup Wiknabe pelean 2 katong ima sada tu huria sada meitu diakoni sosial ni huriata poin na pasepuluhon pertanyaan seksi perempuan di hari Kamis tanggal 6 April 2020 pukul 10 WIB di Patupado pertanyaan seksi perempuan HKBP Tangerang Kota maringanan di gereja marhite titingon pinangido tu saluhut punguan ina Kamis ina Maria ina Hana dohot sude perempuan Ganup Wik mandohoti pertanyangani nama kobasi ima perempuan sian Wik 20 dohot kor punguan ina Hana jalana Patupa konsumsi ima sian Wik 5 dohot Wik onom poin na pasapuluh sadahon pertanyaan seksi ama di hari Kamis tanggal 6 April 2020 pukul 10 sia 30 WIB
di patu pado pertanyaan seksi ama HKBP Tangerang Kota maringanan di Sopo Saroha marhite titingon pinangido tu salut pungan ama Huria ama Kantata Gloria ama Sola Gracia dohot ama Ganuk Wik mendohoti pertanyaan. Poin na pasapuluhan hari perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus di hari Jumat tanggal 7 April 2020 di permingguan perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus di patupado toluhali permingguan ima pukul 7 WIB bahasa Indonesia pukul 10 sada WIB bahasa Batak doh pukul 10.05 WIB ulaun nahohom manang bahasa Batak di sude permingguan di patupado marulaun nabadia dohot papungu pilihan khusus dohita mamakke amplop tuha perluon di diakoni sosial ni Huria pasapulu toluhon prapaskah remaja dohot naposo HKBP Tangerang Kota di hari Sabtu tanggal 8 April 2020 pukul 10.06 WIB di patupa remaja dohot naposo di Huriaudo Oratorium Via Dolorosa maringana di lingkungan gereja. Poin na pasaplopaton hari haheon ni Tuhan Yesus di hari Minggu tanggal 10 April 2020 di permingguan perningotan hari haheon ni Tuhan Yesus di patupado 5 hari permingguan songon permingguan nasional permingguan pukul 6 WIB para jolo minggu paduahon pukul 8 WIB minggu permingguan patuluhon pukul 11 WIB permingguan papaton pukul 10 WIB do permingguan na terakhir 10 30 WIB poin pa 15 hari haheon ni Tuhan Yesus paduahon di hari Senin tanggal 10 April 2020 di patupa huriatta do permingguan perningoton hari haheon ni Tuhan Yesus na paduahon masuk pukul 10 sia WIB poin na pa 10 pertanyaan WIK jadwal dohot laporan pertanyaan WIK boy mata bereng di titing pasa puluh pituhon nasorang di basa-basahon tuhat tado sada dak danak boru di keluarga ni amatta Agustinus Mangihutua Marpaung Inatai Kristianti Andrisa Paramita Melpa Harjono Burumanurung di hari Senin tanggal 27 Maret 2020 sian WIK 20 lalu NRJ 22 sada 5 tolu 2 sada dak danak bawa di keluarga ni amatta Binahar Agus Trijani Pasaribu Inatai Yanti Boru Simbolon di hari Jumat tanggal 24 Maret 2020 sian WIK 12 NRJ sada pitu sada sia pulu pasapuluhan ruas nataba mamukka sadarion Minggu tanggal 2 April 2020 nunga gabe jemaat di HKBP Tangerang Kota Esteria Juliati Borusilitonga ruas perseorangan maringanan nasida di Bona Sarana Indah Blok E nomor 5 WIK 5 NRJ 2 tolu sada 5 sia sada pasapulusiahon ucapan selamat Padita Resort dohot sude ruas di Padita Resort Parhalado dohot sude ruas ni Huria Pasaton selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan tu sude ruas ni Huria nama ulang tahun di Bagasan Minggon anggiat ma gajang umur hipas pamatang jala tugu haporsiaon di Bagasan Tuhani tu sude akar ruas na di Bagasa Parsi Sahiton anggiat ma dilehon tu hatta hahipason songoni matiting di minggu tasadarion molo arong akan nahurang takas di panuratonon dohot di pajahaon boy ma di patakas tu parhalado di tabe manang tu sekretariat ni garejatta di tiki jam kerja saya di pasu-pasu tu hatta ma pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu ma nang parhalado doho ruas lau patu pahon aka ulaun di huria bain sangap ni guar ni tu hatta horas.
Marede mahita sian buku ende nomor 453 ayat sada 1 dutna laus tapa punguma pilihan sada A do sada B. Yesus,
Asiniroha madihamu dohot dame, sian debata mata dohot sian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Tangyaku na bodari adorak sahujatur pohon Tuhan mauliate dipakai hodop yau merjabita marsugut mandoko sadarion jam 10 sada atik pe nunga 85 tahun umurku. Jadi paciu nau siang garejau di tahun 2007 nuaik tahun 2020 berarti 20 tahun maauduk pensiun sian huriaun. Alani di kesempatan na ulion lau majatur pohon hupasa madihamuna saluhuna tabe horas madi tasude. Lihat ala torok dodi gijang tong gugupe suaraku jala hutiok bojap podison nanon unang magajakku jamitaku. Ada kuboto marguru tutikina manon hati akamang. Markus 10 sada ayat sada saat rodi 10 sada ihutok kamu ma hujaha di bagasan hatabatak tua karemaja tolong ya ikuti aja kalau ada Alkitabnya dalam bahasa Indonesia karena saya tidak membaca dalam bahasa Indonesia bahasa Batak kok pukul 10 sadon ayat sada dungi dina laulam jono nasida tuhuta Jerusalem tu bet page dohot Betania na dilabung ni dolo jetun disuruh Yesus masih sian na 2 halak 2 didok matu nasida lau mahamu tu sosor na di julumunan jadi disi bongot tamu tusi dapat hamu matabak disi sada anak ni halode na sodung dope hinudulan har-hari jala togu hamu ma itu son tolu jadi molotung adong nama dok tu hamu Nomor 2 doamu, dok kamu ma narikot doi dituhani. Jala tibu doi pasuangonna tuson. 4. Borhat do nasida. Jala dapot sado anak ni halodei tabat dikan harbangan ni alamani. Jadi ditanggali nasida ma. 5. Dungi adong mahalak na jongjong di sina madok tu nasida. Ay namar huwa do hamu na manangkalian ani halodei. Onom. Jadi didok ma songon na tinonahon ni Yesus tu nasida gabe di pasobu ma. 7. Ditugu nasida ma anak ni halodei tu Yesus. Dia pehom ma ulos nasida tu atasna. Jadi marsihudul ma Yesus di si walu. Jala torop do halak akana pahebak konulos nasida tu dalani nadewa manalihi akabulung rata sial ladangi laho mangaparhon tu dalani sia ia aka nadijolo nangaka namangihut siapudi sai majujuho do hosiana pinuji ma naro marhite-hite goar ni Tuhani 10 pinuji ma harajau ni amata Daud na naingro hosian nama digijang ni gijangan 10 sada parpudi jadi bongot ma Yesus tuhuta Jerusalem saat tujoroi jaladuk takas dibereng sude ruar ma muse ibana muse lao tuhuta Betania rap dohot na 12 ala naung bongot ari nunga bongot ari situ tu ima sahana torangko na usahai mau lihat ay gugodo songona deni ina Maria iro baga nga alana hilana Maria di tong adalan nama na parona kabunga ido edena sila nakinangan Kurian itu hatta nama dohoti ibadah jam 10 sadaun niku naking nungahu pasahat tabi horas semadita sude di minggu palmarum mahita di Arion. Manang didok minggu mare-mare. Hurian itu hatta diraya hodo mingguon songo minggu parpudi. Adorang so haheheon ni Tuhan Yesus. Sonio na jului.
di guari Dominggon, diaka huria Protestan, di huria Katolik, di huria Ortodoks, Minggu Nabadia, manang Holy Week, Minggu na Kudus. Diaka liturgi ni Minggu Palmarum, hamua kadongan diraya hodo, marhite na mabagihon mare-mare. Songoni mana jului. Tusude akarwas. Di ayat 8 ni turpukta jamita na hujahan naking didok ima akka bulung rata na ditalihi sialadang. Alani hamua kadongan hita ruas ni HKP Tangerang Kota na mungkin berdekatan tua kadongata Kristen Presbyterian lapatanna GPIB ate molo jonok tu hita margatungan do akka mare-mare na marbukus di pitu ni Jabuna Sida songoni do hasomalan diaka huria Presbyterian alayang gohita dakpola di pamasa songoni yan sama-sama Kristen do alayang gohita HKBP nasida Presbyterian anggo HKBP Lutheran do asatakas ala siya Jerman do nama buah baritano ni tutano batak manang HKBP asa disagihon akka bulung-bulungi turuas ni huria songon tadda penyambutan nasida tu Tuhan Yesus nabongo tu Jerusalem manomu-nomu are hama matena. Tradision hamua kadongan manggobarhon dada holan nalaho marningot hama mate ni Tuhan Yesus disagihon mare-mare. Alai laos marhite mare-mareido sahat pasu-pasu ni debata tuside ruas ni huriai. Songonido pakka porsen nasida hobartu ruhut ni liturgi nasida. Marhite nabongot Jesus tu ganuk jabu dohot tu parnguluon ni halak Kristen na porsea di hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Hamua kadongan di huria Kristen na di Syria ate bagian timur tengah doi jodo di guari Minggu Palmarumon Minggu Oshana ima dok Hosianna pinasupasuma naroman hite guar ni Tuhan Oshana toturi hata nasida mai alayang go maksudna Hosianna hata Hosiannaon di suarahon pangisi ni huta Jerusalem ujubongot Tuhan Yesus songona tersurat di ayat sia na hujahan nakining ima na laos tema ni jamita sabutulna di minggon Hosianna pinasupasuma na romar hite kuar ni Tuhan ni hamwaliak kadongan di nahuparade jamita kon jalan manang nataktas di berek kamu di sudah surat manang dia penahudok koni dang boy gait dang boy hubukai do macam ni buku lalau patorak ko jami tahun asaboy torang niyan dakolam mabigi alai lohot di rohata nadohot beribada ala nahita di kawasan manang diobas ni ya sengsara ni Tuhan Yesus lapatan na diara hotor pohodo hita makilalahon songod dia hina hatsit ni natinaw ni Tuhan Yesus soala ni dosana di tahun 2008 tiki kunjungan kami itu Jerusalem sengaja dibagi do Tuhami lau madalani via dolorosa jalan kesengsaraan lau tu penyalipani
Di pasaha do tuhame akasalib na ikotuhon. Mamulus via dolorosa, jalan kesengsaraan, jalan sitaonon na dibolos ni Tuhan Yesus manuh silagi, huhut diatuhi, dipukuli, ditijuri, tanpa ampun. Adik pe, daksong situasi ditik ini, Yesus mamulus yan ibe. Ala ngay bangun ang nagudang di si. Ala itong do, dala ni sejarah di penalipan ni Tuhan Yesus. Na dikunjungi, macay torop, narwaku manangisa siya kamu, naung lao, ya berwisata to Jerusalem, ra, akay doon narikot. Dada pola mamereng akahal nasing na ibat-ibat daw. Alay persoalan na macayar gara. Ketika waktu diberi Tuhan kesempatan berkunjung wisata ke Jerusalem. Tentu adong do pemandu na patorakon tuhita mangarahon holong ni rohani debata jalarade songon turpo epistel naktebegi di pertanyata dilicingi ditijuri dang ditabunihon di parade do tanggurung di balbali manang dipukuli disiksa mulotauji mamikir honon o holong ni rohanay tunga hamatu dosan ni itora di kebaktiat tasonarin macarikot perlu keheningan asa mo luar bis nakipe songon na luar bis edeni kur mariai dibayak rohaku bagian ni eden yakka naman yang butidoy na manalihi bulung-bulung ratai doho na si dadisi manaparhon akabunga-bungay dalam rangka menyambut haroron ni Tuhan Yesus dang mamake huda dang mamake binatang na tugos yang kuat alay mamake anak ni halode gambaran binatang na lebah molo atorangan niya kaparteluya gobaran ni nabudok nina naoto alay bagi Yesus sangat berarti dia raho perdalanan na ido atik pe dang langsung beta ida alay molo tagobarhon songon na mamulus Tuhan Yesus mamake makuduli anak ni halode na soyahe dua daw pena macay bagas bidang do nila paton niya kamanga kainang di pardalanan ni ngulu parhurya taon di natongom manguton kalender huria kalender ni huriata masa-masa kesengsaraan Tuhan Yesus hamua kamanga kainang adong dua panatapan nanangi dauta marhite turpohon panatapan na parjolo beha ukap do Muhammad jakko Tuhani ima panatapan na parjolo sada suku-suku do tuhita molo tajaha jalata simak ayat sada sa rodia yatonom turpu jami taon digobar hodo disi sada situasi hade bataon ni Kristus alapatan ni imanabui dibereng Yesus sada kondisi na sohiamasa dope jalan na daud dope di joluna masih jauh di depan tetapi Yesus sudah melihat bahwa di sana ada anak ni halode tabat ada pemilik pasti akan bertanya dan manukun alai nasidahannya menjawab apa yang dikatakan Yesus buat mereka disampaikan tu napuna halode hade batao ni Kristus do natabereng di sini daudo perisodu hutai manang betanya do bepage me alai na dibereng ibana adong di si halode na memang dia butuhkan luar biasa anggo sisiani dang dibotoi daktu nasida mangatusi do marnedai disuruh Yesus sisian na dua halak
Bongot tu sada huta makarhari jala manugu sada anak ni halode nataba disi. Nang pakeon ni Yesus bongot tu ta Jerusalem. Ay molohita magpikir. Ay murado mabuat habing manang halode ni halak. Ay marnapuna doi. Hak ni napuna sa doi. Pinahan na Atok siya dia di boto Jesus adong anak ni halode di si. Bahita jo mangalusi di baka sarohata. Ima rumang hade bataon na jalanunga di boto Jesus iko paluason ni napuna ibuanon ni sisiani halode tu Jesus. Ido na tersurat di terputa ayat onom. Molo hujaha satokin hamua kamang ayatonomi. Jadi di dokma songon natinonahon ni Yesus tu nasida gawe di pasob puna saima. Buasa di loas na puna sai di buah kaludenay. Ala porsea ibana na Tuhanido marsuru sisianay mabuan haludenay. Porsea ibana. Ay hola dibigay ibana hata ni sisian na namadok di ayatulu nariko di Tuhani. Pitor diolo ibana pangiduani jala di lehon na argas yang uluna tu narikot di Tuhani. Sebetulnya aka teoloh penterjemaon hujaha di buku tafsiran memang apunan ni parhutai doi. Memang nadong dihita punata doi. Alay sebetulnya hanya sebagai bendahara. Mana ngaha piartata nadong amuak kamanga kainang. Dak kita sebetulnya pemilik utama ni. Totuna dilihotuata doi. Jadi semua kita tanpa kecuali gabe songo bendahara. Ya. Lau mga radoti, mga ramoti, artanin nila honday. Dan apabila Tuhan mau lau majaloy. Tangadong boy, kung alus songon na jupak kita ito. Ala porsea na punasay narikot di Tuhan ito. Kehadiran mo manginang yang di lantai bawah do atas kepentingan ni debatado tongon. Narikot di Tuhani dotong kehadiranmu di ibadahta di obason. Macai gudang narikot di Tuhata isyak kita. Macai rikot roham. Macai rikot tupakmu. Tu biaya sentralisasi di HKBP. Na memerlukan biaya 400 miliar. Luar biasa bu itu pak di HKBP. Gawe marlas ni roha ka pangula na goktiki, manang na guru huria pei, manang na padita pei, manang bibel frau pei, manang diakones pei. Terlebih dia ka na di desa-desa, na di huta-huta, malayane, dang doson na di kota. Alay dungadok sentralisasi, hamwa ka mga kainang. Boy itu pa, ala narikot di Tuhan itu isudu. Alana di pasahat tamudo, di lehok kamudo. Alana setiap kali konven distrik, hamua kamanga kainang radak pola dohonokon, ATP padita na paciun, termasuk aulu nagubudang makatay disi. Alay boto na sida mantan pareses doaw. Taringot waka padita nagoktik disi. Alana hurok di berek tiang odo. Di begit yang ido, dak polak pinggol ni ruas manak situa, manangahay di hatay ham. Nung ngahadir kita di son, di dok pukul 10, marhatay do di luar, marnunang di luar. Manang na buah pedok na sida, dak pala komentari non iba ka Sarawaku.
Alana ditiki paresa sau 12 tahun di Sumpaksel di Palembang. Molo konven, marpungu padita, masuk semua. Masuk. Dan boy di luar. Harus begitu. Ay di bereng ruasi do. Jai paju pemaka padita na poso. Dihatai na sida matiki mahasiswa na sida. Dihatai boru-boru alek na. Ibigi-bigi akay na daktabo di lalan sida songoni. Warbis peo macari kodo akamang kainang. Di situasi tiada na songonok kita beripada. Na macairi ko macayarga. Iko tauji. Pamasukon sa luhut na natinaw ni Kristus. Na laupaluaho kitay. Daktabo. Dang enak. Akatijur do pasta-pasta pamukulod doon dari salo ibana. Malapatan nito nguluta. Alaniya ka mga kainang. Disukut turpuhod do hita. Di panatapan na parjolo huro naking. Ukap doroham amang inang majak ko tuhani. Saunari huwado pemasuk kusukun ilangsung tuhita. Namar minggu di pukul 10 sadaon. Nunga songo dia ukap ni roha. Pikira dohot ngoluta manomunomu. Hukup mamileko derita. Tude bata manatuhatai. Alana disodo jot hapor siyaw tay diuji. Sa sitol na kamanga kainang. Dan rikot penyambutan na luar biasa tu Yesus. Ala totudi boto Yesus do halak na mamuji-muji dirinay. Laos ido muse na marsuara na gogo lao marparsilakon Tuhan Yesus. Hosian na ninna. Laos ido manggorahon persilakon. Alana halak na mamuji di batai majol mana tulus. Bulus. Naso mardua roha. Unang mardua roha hitatong. Jadopan di batai. Mungkin doju fakta tipe ni jolma na pamujion na mardua roha pamujion ni sidabohi ay masa do ra dakpola dihitai alana jak kaingana tentu masa do ra pamujion asal bapak senang pamujion do yalai asal ma bapak senang. Alana halak na memuji Tuhan, ima na majakon jalan majuhon, hosiana, na madok hosiana marlapatan, iutonoku Kristusi, saat tudolo Golgata, sa rodi na tarsilang ibana di parsilang nai. Lapatan na, satia ibana rodi hama tena, jala satia makatidakon Kristusi, di tonga-tonga ni jolma na magparehei, dohot mangaliay tuhatay. Ima panatapan na parjolo. Tabana adorak somarujung jami tau panatapan na padua homma. Dia mayak kamang. Ima habobongo ni Tuhan Yesus tuhuta Jerusalem. Habobongo ni Tuhan Yesus si tuhuta Jerusalem. Mabuan dame. Opa letter. Mabuan dame. Dipilih Yesus do anak ni halode hudulan na mamongoti Jerusalem. Dakoda nagogo alay binatang naoto do nalemah. Ni andi Sakaria sia ayat sia takas do didok boy do rahita makatahon Sakaria sia ayat sia. Boy do rahita taingo tihari pajotorotai. Maria ia tolu opat. Maria ia situtu maho ale boruson marolopolo maho ale Berusalam. Idama na Roma rajam tumopoto partigo ribana jala si parmona na serep dorohana jala marsihuldul di halode dot anak ni halode ina. Raro ako hiari tiki tapajojor tiki SD ita man na SMP mang na SMA. Gobaran hame meton na somarhuaso do
halode. Alay ido na mangusung na mabuat Tuhan Yesus masuk bongot to Jerusalem. Laos ido na tayo persatu kita. Hamua kadongan halak macuarahon meneriakon. Hosiana ima halak na makatidakon na Tuhan Yesus do damai. Jalan arade mabuat damai tunahu maliam. Ido bain na do di Injil Matius martua ma atong si bahet dame ay guaro do nasida anak ni debata. Dilapaton parningotan di minggu mare-mariodo ala ni turpuhi nakita pe akamanga kaina. Ate berbahagialah orang na mangulahod dame. Hiadu ne beruon nyadak pola pabuok kunalai ba huingot hiadu dong rosit tua wek madapotona une beruon di Sumatera Selatan ahayamang niku adong ruas nami pola na berbeda mana nawi pigame jadi dia masuk muro bahasa luja joamang lau pada mehoni alana guarni na sida paduaon ngai boto ita dala na di sini guarna matai si pardamaian guarni na tai si dame abelai Bawa nga tong amatai rupani si pardamaian inatai si dame bamauli ate me datong guari alai datong gabe si begegyo ni hala na humaliang na sida marsoal ola ni ba caritai dak pala pagajang ni alani maolla na mardamido gaberikot diusung Jesus sada anak ni halode ikon tapahusor-husoron di bagasan hata ala maul ni na mardamido gabedanga dok sakababa hata haruar siap pamangan ni Tuhan Yesus lau manuturi dirina uju diadili silatus iban. Jangan tak perlu menjawab. Ohom. Nanain suarahon ni Tuhan Yesus marhiti anak ni halodei ima asaga bihala Kristen nasare marroha hita jala parholong ni roha. Anak ni halode nagali marlapatan unak tapangasaho dirita unak tapangasaho kapistarata Unda tapangasaw kamorauta, manang hasangapota, ay gudang na songoni, dang disadari. Apedak pala perlui. Unak pola tapaheba-heba bagasta nak selesai direnovasi. Unak pola tapabuhay, manang na selesai dibangun. Tudongata na tongodope mangalului kontarakan. Ada pola. Di almana ni HKBP uca tak do alaida pola ijahai hamui adong do disi petugas ni HKBP na pitu gelarna ada pola perlu sabotul nai songona rupane umurhu ngatal gajang ngapat paditena paciu deui itu ayah gelar ni dak pola perlu alai tasongoni do aturan doi, ilo dada pola gijang ni rohai kolanon, baunang pinagajang-gajak pola tong gelari itu halak naso bargelar gudang akan naso bargelar pola. Lapatan ni hasere podo nani do niak kamangka. Alani huzugi ba jami taon, nasai beyate, hamun dari gijang huzugi ba jami taon, olo ina hamu, adang jadi susuli. Alay na dapat betik kina. Asay besong ni dang denggan jamitan na pagajakku. Apalagi moloso tabo jamitan ni bay modok-hodok. Basa marjamitai. Dang naso marhuaso manang naso margogo tuhatay. Alay di patutoru ibana dirina. Asabo ibana mardame dohot hita nagok dosa dohot haliaw ni.
Alani nung makatayaw dohot organize hono tamanyan Hosianna boido adong lugu nalamay alai kutuk karma lugu Hosianna on dohot 480 ayat 3 nung ako asa di ba katanay bay may lang borusiahan nauli. Mauliate siya nasa roha namin husobaho kami tuho ali Jesus Tuhan namin. Naro laho makokopalo aho kami asapartoha kami dihanguluan na sa leleng na. Macay bagasdo nilapaton ni Minggo sengsara di ngulu nami, di ngulu ha Kristenon namion. Alani urupi mahami ali Tuhan. Lau makilalahoni alana di hari Minggu tanggal 7 di hari Jumat hamamate ni Tuhan Yesus jamita napatorakot taringot tu pakilalan si Tuhan ibalim na bolon na makilala nasa namasa di bagasan ngoluta diak kaparukilon diak kasitaonon alani mauliate maudok kami ali Tuhan. Marhite hatam na hupeke kami. Payam may ita ninabuhi hupe pami di rohanami. Jalan na ubarga pahusorhonsi di bagasan rohanami masing-masing. Asang dia partoha pami dilapatan ni kesaraan ni Tuhan Yesus na upayuti kami. Buanon nami do di tangyang nami. Ragamnya kaulau di tonga-tonga ni huriamon. Marhite tikting nakubegi hami nakting maragam desi. Buanon nami doi. Marhite tangyang nami. Asa paso-paso mo jolo patulusom mo salhu nai. Tao hasangapo diho. Jalaboy marture salhut na nasa program na desi. Adong dongan nami akan menderita persahito. Adong dongan nami na malas ni rohas yala ulang tahun hatutubo. Songone dohot ulang tahun pernikahan. Dohot akanasing. Sudinay hamalete honon nami tu adopam. Asimaroham diaka program na songoni godang na patulusom mo may marhitiak katugas pelayanan nami tuaka ari dohot tikinan engro. Mauliate mariho ale Tuhan. Mula mahami stokin nai maninggal ho joromon. Anggia mahubuak kami barita nauli. Na pinasahatmu tuhami di badah nami pukul 10 sada siangon. Jala pasu-pasu kami madalani akaulaon na pinasahatmu di ngulu nami, di keluarga nami, di jabu nami, ulaon ni suami nami, ulaon ni sori pada nami, ulaon ni anak kon nami, maragam ni Tuhan, di boto hodoi, kami hurang malo patorakon ni sudi. Mauliate madiho, di bagasan goar ni Tuhan Yesus, upasahat kami ma tangnyangon, alahodo, namangod diho kami, dohot namakokop kami, sikop
asa dapotan haluaon keselamatan kami tuaka ari dohotik kinanangro imahaluaon nasa leleng nileleng na nabinuan ni Tuhan Yesus Tuhan namin. Mauliate mariho Tuhan. Amin. Marede na. Marede. Marede mahita. Selalu
bata manami na di banwa gijam. Hodo haroroan ni saluhut seleho-leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nileho mi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo maiga bewap na hutsus di jolo. Pasu-pasu mai jalara moti asa uparasya kami peliano. Pati bulo karaja umu di tonga-tonga ni huriam doho di portibio. Buhay marohanami marhite-hite todin. Asalam mutadahami gudang ni sileho-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami bedok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia mako arma. Sai Roma harajaom. Sai saut malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gica. Lehom matuhame sadari okanguduan siapari. Sesama dosa name. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhame. Una kami to gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homa damena tu todim.